Būtent to šiandien labiausiai reikia Lietuvos ir Lenkijos żmonėms. Nasza wspólna historia oraz walka o wolność sprawiły, że w tym wymagającym czasie Litwa i Polska mogą na siebie liczyć. Wspólnymi siłami jesteśmy w stanie zapewnić bezpieczeństwo i pokój w regionie. A tego właśnie dziś potrzebują narody Litwy i Polski. Dėkojame prezidentė, dabar žodis Lenkijos Respublikos prezydentui Karoliui Nawrockiui. Dziękujemy prezydentowi. Teraz głos zabierze prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, pan Karol Nawrocki. Drogi przyjacielu, przede wszystkim chciałem rozpocząć od podziękowań w stronę pana prezydenta Gitanasa Nausedy. Chciałem podziękować całemu kierownictwu pomyślnego przebiegu ćwiczeń. Gratuluję litewskim gospodarzom sukcesu organizacyjnego, za który można uznać kończące się dzisiaj ćwiczenia. Gerbiamas pone prezidente, gerbėmieji vadovai susirinkę čia šiame susitikime, norėčiau visiems ypatingai padėkoti už atliktas pratybas, itin ponui prezidentui, vadams ir asmenims atsakingiems už gynybos sektorių.